De nouvo nou zwenn pour bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Prezidan Danny Faure in ozordi apremidi rankontre le de zenn nazer Seselwa ki ti partisip dan dezyenm lakours FINA Open Water ki ti fer Beau Vallon Dimans. Le de frer Payet, Bertrand e Damien, ti byensir akote plizyer profesyonnel, me zot ti toudmenm kapab fini sa parkour 10 kilomet. Le de frer ti ganny akonpannyen lo sa vizit avek zot paran Anna ek Roland Payet, tyermenn Lasosyasyon Naze Sesel David Vidot ek zot lantrener Guillaume Bachmann. La zot in dir ki ti en loner pour zot rankontre Prezidan Faure. He's very proud of us, and he said we made Seychelles proud, and I'm honored to have met him, and I feel that he has encouraged me to continue doing well for the country. Le de nazer ti pe partisip dan zot dezyenm lakours dan sa seri 8, kot la pti frer Damien ti fini 23yenm dan 26 partisipan, avek letan 2 zerdtan 11 minit 55.4 segonn, tandis ki gran frer Bertrand, li ti fini dan 24yenm pozisyon, avek letan 2 zerdtan 19 minit 15.9 segonn, ki ti en gran lakonplisman pour le de nazer, prenan kont ki dan premye lakours ki ti fer Doha, Qatar, zot pa ti fini dan limit letan ki lalwa sa konpetisyon i donnen. And we're training really hard this time, and we are more used to it because last year in Doha, it was the first time we ever did it, so we weren't used to it, so now we do it better. Bertrand ek Damien in dir ki zis pour zot fini sa parkour i en lakonplisman pour zot e ki ti en leksperyans pour naz parmi serten bann meyer nazer mondyal. What was it like being among some of the world's best swimmers? Well, it was quite scary, but I managed to keep calm and try my best and push all out. I tried not to be scared, and I did my best. Me toudmenm zot in dir ki zot pa pou partisip dan trwazyenm lakours ki pou fer Setúbal, Portigal, le 9 Zen. Zisteman, parey ou fek tande, le de nazer pa pou partisip dan prosen lakours dan sa seri mondyal, me zot paran in dir ki zot fyer ki zot zanfan in kapab fer loner Sesel dan sa de seri ki zot in partisip ladan, sirtou sa enn devan zot piblik. Mon ti tre fyer, e petet le moman ki ti fer nou pli fyer, sete ler zot ti antre within the time limit, akoz sa sete lobzektif. An Doha, zot premye partisipasyon, zot ti fini, me zot pa ti antre dan time limit. E lobzektif avek zot coach, sete pour antre dan time limit. E mon krwar keksoz ki'n tous nou vreman, se sa ler, par egzanp, Damien ki ti antre premye, ou ti tann konmsi Seselwa ki ti lo lans, ki bann ki pa ti konn nou, whoever, ti vin ansanm, konnen pour kriye, pour montre zot lazwa. E konmsi ler ou regarde, spor i vreman unify en pep, konnen, konmsi tou dimoun ti kontan. E sa ti vreman tousan. E zot in les mwan konpran ki zot pa pou partisip, pa tro sir zot pou partisip dan trwazyenm lakours Portugal. Eski petet i en desizyon ki ou siporte, kwa? Zot in diskite sa, kwa? Wi, nou bezwen mazinen pour dir i annan tanperatir delo dan serten pei ki ler ou sorti dan en pei ki klima i 32 degre, ou pe al dan serten landrwa ki 16 degre, i pa vreman, i pa fasil pour adapte. E petet, wi, zot annan letid osi, deza Bertrand i dan S5. Donk, nou pa dezapwente ditou, kontrer, nou kontan. Nou pa pe ekspekte zot partisip dan tou konpetisyon, me selman lasosyasyon i ava deside lekel ki a pli bon pour zot. Donk, nou kit sa dan lanmen lasosyasyon, me nou pa dezapwente ditou. Nou konnen ki lasosyasyon i konnen ki zot pe fer, e nou ava esper zot deside. Mon kontinyen avek foutbol, i annan lekip Pointe Larue Bazar Brothers ki pa'n kapab fer viktwar dan en dezyenm match konsekitiv. Sa ti apre match draw avek seleksyon anba 19 an yer. Dan sa match Stade Linite, ti annan kat gol ki fer tou le lekip ti fini avek sakenn en pwen. Apre son defet kont St John Bosco dernyen fwa, ti ekspekte ki Pointe Larue Bazar Brothers an ble ti sorti avek en rezilta pli pozitiv kont zenn seleksyon anba 19 an. Wi, sete byen sa lekip baze Pointe Larue ki ti konmans for a la resers sa premye gol, e de fwa zot ti anmenn danze devan gol zot oponan dan bann premye minit, me toulede fwa atakan Jean-Claude Berry pa ti kapab fer konte dan bon pozisyon. Lendikasyon toudmenm ti kler ki bann zwer lantrener Rolly Victor ti'n sorti tou pour sa gol lavantaz. Ankor zot ti danzere lo sa free kick, Berry sa fwa si i aranze pour Dennis Naiken, me ankor sa lekip Bazaar Brothers pa ti kapab servi zot sans. Pti a pti seleksyon anba 19 an ti konmans antre dan zwe lo fot defansiv zot oponan, Johan Cousin i ganny posesyon, me domaz sa zenn seleksyon pa ti kapab servi zot sans, me ti toudmenm en warning pour sa lekip Bazaar Brothers ki sa zenn seleksyon ti danzere. Me sete sa lekip baze Pointe Larue toudmenm ki ti fer son dominasyon konte. 19yenm minit, gran pas pour Berry. Apre ki son premye lesey i ganny sove, sa atakan pa ti manke pour skor lo son dezyenm sans. 1-0, Pointe Larue Bazaar Brothers ti byen lo semen rekonn viktwar, me sa gol ti'n paret fer zot osi bliye ki mannyer pour defann. Lo sa korner, ti napa markaz lo Darren Dogley ki pa manke pour retourn le de lekip egal. Seleksyon anba 19 an ti'n ranport de dan zot sis match oparavan e i paret zot ti'n pran semen en trwazyenm viktwar lo sa aksyon. 25yenm minit, lesey Aaron Havelock, golkip Mélanie pa ti kapab met anba kontrol, ki ti les Errol Bastien skor, me paviyon asistan refri ti sov Bazaar Brothers, ti annan en pozisyon offside. Skor 1 lo 1 ti osi reste ziska lafen premye lanmwatye, e byen boner dan dezyenm lanmwatye, seleksyon anba 19 an, anba direktiv lantrener Jason Denise, ti menase pour pas devan, byen defann par bann defanser Bazaar Brothers. Sa zenn seleksyon ti'n montre son lentansyon boner dan dezyenm lanmwatye, me ti reste toudmenm en dezyenm lanmwatye balanse avek sans pour toulede lekip. Sete seleksyon anba 19 an ki ti toudmenm pran pa enportan ver zot trwazyenm viktwar. Ti repetisyon premye half kot golkip Liam Mélanie pa kapab aret en lesey byen deor kare penalti. Sa fwa si gol ranplasan Brandon Franchette ti konte, 2-1 an faver seleksyon anba 19 an. Pointe Larue Bazaar Brothers ti an danze en dezyenm defet konsekitiv, me zot ti ganny sa gol egalizasyon 76yenm minit, ler zot ganny en penalti, apre ki ti annan en zwe lanmen par defanser seleksyon anba 19 an dan kare. Sete ankor zot atakan kle, Jean-Claude Berry, ki ti pran responsabilite e san problenm i bat golkip pour retourn match ankor enn fwa egal. 2 lo 2 ti vedir 1 pwen pour sakenn, me ver lafen toulede lekip ti paret pe lager pour tou le 3 pwen. Pointe Larue Bazaar Brothers ti'n krwar zot ti'n ganny en dezyenm penalti lo sa enn aksyon, me refri Emile pa ti konvenki avek aksyon Ray Pauline. E lot kote ti annan sans pour seleksyon anba 19 an tar dan match, me finalman 2 lo 2 ti reste skor final ki donn le de lekip 1 pwen sakenn. En draw mon satisfe avek, akoz ler ou gete en game ki ti kapab al nenport ki kote. Bon, mon pa kontan blanm refri. Premye keksoz, mon priyorite nimero 1 se mon zwer, vwar kwa ki zot ti kapab fer. Me selman mon kapab vwar sa bann refri osi la. OK? Pour nou kapab aranze bann zofisye lo laplenn, ler nou pe vini pour vin fer en match, nou vin refri en match fair. OK? Mon pa dir tou keksoz pou al parfe, me selman kot i annan fot, donn toulede tim parey. Nou zwe pa'n mal li. Selman nou konnen nou ti kapab zwe pli byen. OK, akoz sa tim in vin zwe en nivo, nou osi nou'n al zwe menm nivo ki zot. Zot in ganny zot de sans, zot in servi. Par kont, nou bann zwer, toultan mon dir, nou en pti pe tarde pour nou defann kontra atak. Swa dezyenm half, bann la in kontre nou en kantite, nou atake, apre nou pa kapab tournen. Avek travay, dousman, dousman, zot pou war lekip i zwe en pti pe pli byen. Touzour foutbol dezyenm divizyon, se touzour Sir John Bosco ki pe domin klasman. Ozordi zot in selman toudmenm kapab fer match draw 3-3 avek West Coast Brothers. Demen pou annan de rankont, touzour dan lig dezyenm divizyon, 5h30, i annan Victoria City ki pou zwenn Perseverance, e apartir 7h30, se match Tigers kont Real Maldives. Ebyen, nou letan isi i termin la. Mersi pour ki'n swiv nou Nouvel Spor. Pa bliye zwenn nou ankor demen.